Right, dyn ni'n cael tambol o fwyd. Mi fan dal yn byta. Wan, da ni'n mynd i rownd y llyn. Os, ti'n barod i fynd rownd y llyn? Wait. Ne. Fi'n gweld hwnna frenydd? Os da ni'n gweld hwnna ni'n dref ffilmio. O, oh, man hefyd. O, oh, dwi. Lle mae hwnna?